Шупашкар хоккей клубӗ ҫулталӑка ҫӗнтерӳрен пуҫларӗ. Красноярск ҫӳлевӗҫӗсемпе 3 хутчен пӑр ҫине тухса кашни вӑйӑрах вӑйлӑрах пулчӗҫ шупашкарсем. Аслӑ хоккей лигин вӑййинче 7 ушкӑн вылять. Чӑваш Ен чысне Шупашкар ушкӑн хӳтӗлет. Вӗсем хӑйсене палӑртма ӗлкӗрчӗҫ те. Красноярск ҫӳлевӗҫӗсем пӑр ҫинчи пӗрремӗш хирӗҫ вылякансем пулчӗҫ. 9-3, 5-1, 6-1. Чӑваш Ен ушкӑнӗ кашни хутӗнче вӗсемпе выляса ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ. Ку вӑйӑра пухма май пур 6 очкоран пурне те тивӗҫсе чӑвашсем тупӑшу таблицин ҫӳлти картлашкине хӑпарнӑ. Ҫитес канмалли кунсенче Шупашкар Динамо Алтай ушкӑнпа тӗл пулӗ. Вӑйӑ Барнаулта иртӗ. Динамо Алтай Шупашкарсенчен 2 очко ҫеҫ кайра пырать. Пирӗн хоккеистсем килте тата тепӗр хут та вылӗҫ. Шупашкар арена пӑр керменӗнче вӗсем кӑрлачӑн 30-мӗшӗнче тата нарӑсӑн 1-2-мӗшӗсенче Челны ушкӑнпа хире-хирӗҫ тӑрӗҫ. Сӑмах май, вӗсен те аслӑ хоккей лигин первенствинче мала тухма шанӑҫ пур.